Фӏэхъус фызох, адыгэ и бын. Куэду си гуапэу Адэжь щӏэин жыхуиӏэ нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Ди тхыдэм, культурэм, хъищэм, мифологием хьэр, псэущхьэр дауэ пӏэрэ къызэрыхэщыр? Адыгэм а хьэм теухуауэ сыт хуэдэ хабзэ иӏэу щытауэ пӏэрэ? Псэ зыӏут псом адыгэм пщӏэ хуищӏу щытащ зэрытщӏэщи. Атӏэ апхуэдэу щыщыткӏэ, адыгэм хьэр зэримыхуэн, хьэр имыгъэлъэпӏэн, хьэр имыгъэфӏэнкӏэ ӏэмал иӏакъым. Атӏэ ди къэтыныр сыткӏэ къыщӏэддзэн? Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, макъыбзэу щыт адыгэбзэм жиӏэмкӏэ къыщӏэддзэмэ, куэду щыпкъэщ. Иджы адыгэбзэм езым псалъэу хэтыр, хэтым зы къежьапӏэ гуэр яӏэ. Нэгъуэщӏ зыгуэр жытӏэнщи, напӏэ зырызыхэм псори къохъеикӏ. Иджы псалъэм папщӏэ хьэм теухуа нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун щхьэкӏэ нэгъуэщӏ зы макъ къэтщтэнщи, къу псалъэм папщӏэ. Макъ щыжытӏэм дей макъымрэ хьэрфымрэ зыхэбгъэзэрыхь хъунукъым. Хьэрфыр тлъагъуу дэ езым ттхыра макъ щыжытӏэм дей къэтпсэлъыращи, къу щыжытӏэм дей хьэрф къу ттхым и гъусэу ы макъри къыдопсэлъ. Мис апхуэдэм дей щызэпкърыпхын хуейри, иджы а къу жыхуиӏэм къуапэ жыхуиӏэм хэт къури, быдагъ гуэр къигъэлъагъуэу псалъэм папщӏэ къудамэ жыхуэтӏэм хэт къури, тӏури зы напӏэм къикӏа. Ауэ зы напӏэм къикӏа щхьэкӏэ лъэныкъуэ зырызкӏэ зыбгрыкӏри езыхэм иджыри псалъэ къагъэщӏыжурэ бзэм хэт псалъэ бжыгъэр апхуэдэурэ ягъэбэгъуа. Иджы хьэ жыхуэтӏэми мыбыи шэч хэмылъу хьэ, псэущхьэ хьэ жыхуиӏэм епхари, тхьэ жыхуэтӏэм хэт хьэри Тӏури зы напӏэм къикӏа. Икӏи зым епх мыхъун ӏуэхугъуэ уэду лъэныкъуэ зырызкӏэ зыбгрыкӏыжу абыхэм псалъэ къатехъукӏыжау апхуэдэу щытщ жыпӏэми ущыуэнукъым. Хьэуэ, лъэныкъуэ зырызкӏэ зыбгъэдэмыкӏауэ тӏуми зыщ къарыкӏ жыпӏэу щытмэ, абы дауикӏи щапхъэр куэду къэпхьын хуейщ. Щапхъэ закъуэкӏэ, мис мыр зыхуэкӏуащ жыпӏэу, ар пэжу Утӏысыжу ущыс хъунукъым. Псалъэм папщӏэ, хьэщӏэ, тхьэщӏын, тхьэмбыл, тхьэмщӏыгъу, хьэкъущыкъу, тхьэлэн жыхуэтӏэхэм хьэр макъыр е пычыгъуэр жытӏэн дей ар щыщыткӏи, мыр псоми къыхощ. Нтӏэ, зыкӏи зэпхакъым иджы мы псалъэ, ар дауэ зэрытщӏыныр? Иджы тхьэмбыл, тхьэмщӏыгъум теухуауэ Койперс бзэщӏэныгъэлӏым итхауэ щытащ тхьэмбыл, тхьэмщӏыгъу жыхуиӏэм хэт тхьэ псалъэмкӏэ адыгэхэм псэ жыхуиӏэр къагъэлъагъуэу щымытауэ пӏэрэ жери, щытащ жиӏэу игъэувкъым, атӏэ щымытауэ пӏэрэ жери упщӏэ нэгъыщэ егъэув. Абы псэ къикӏыу щытамэ, тхьэмщӏыгъум псэм щӏыгъу, тхьэмбылым тхьэм пылъ жиӏэу къикӏын хуейуэ арат, жери. Ауэдэ еплъыкӏэкӏи убгъэдыхьэми хъунущ. Ауэ, нетӏэ зэрыжысӏащи, щапхъэ нэхъыбэу диӏэн хуейщ. Адыгэбзэм хэт щапхъэхэм тепщӏыхьмэ, иджыри зэ жызоӏэ, адыгэбзэм дыфӏэӏэбыкӏкъым, ауэ адыгэбзэм хэт щапхъэхэм тепщӏыхьу щытмэ, мис нетӏэ къэсхьа щапхъэхэм Тхьэщӏын жытӏэу щытмэ, сыт абы къикӏыр нэхъ кууэ уегупсысу щытмэ, зыгуэр щӏэ щӏыжын е псалъэм папщӏэ тхьэлэн жыхуиӏэр. Тхьэлэн жыхуиӏэр жыхуиӏэр мы ӏуэхугъуэм сэ цӏыхум и псэр щегъэнэн жыхуиӏэм хуэкӏуэжынкӏэ ӏэмал иӏауэ къыщӏэкӏынтэкъым мыбы псэ гугъу гуэр хэту щымытамэ. Аращи, Жыпӏэ хъунущ, ӏуэху еплъыкӏэу къэбгъэлъагъуэ хъунущ нэхъ тэмэму жыпӏэу щытмэ, тхьэ е хьэ жыхуэтӏэ псалъэм тхьэр иужькӏэ къэхъужа, хьэм къытехъукӏыжа псалъэу къэлъытэн хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэм и кӏуэцӏкӏэ хабзэ къыщекӏуэкӏымкӏэ зы макъ дэкӏуашэ, зы макъзешэ жиӏэу къежьэри, абыхэм апхуэдэ къабзэурэ къапыувэжурэ кӏуа. Пэж, макъзешэ зыдэкӏуэдыкӏа Пычыгъуэхэри хэтщ, ауэ тхьэр хьэм къытехъукӏыжауэ къэплъытэ хъуну икӏи нэхъ ипэм, нэхъ пасэу псэущхьэ хьэ мыхъууэ е абы ари къыупх хъуну щытми, псэ зыӏут гуэр къызэригъэлъагъуэу щытам абы шэч хэлъу къыщӏэкӏынукъым. Мусэдин жиӏам щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и лэжьыгъэхэр поджэж. Ди адэжьхэм пасэм щыгъуэ псэ зыӏуту хъуам щхьэкӏэ хьэ жаӏэу зэрыщытам щыхьэт тохъуэ псэущхьэ, къэкӏыгъэ куэдыщэм хьэ псалъэр зэрыхэтыр. Хьэкӏэкхъуэкӏэ, хьэмбылу, хьэӏуцыдз, хьэндыркъуакъуэ, хьэпщхупщ, хьэпцӏий, къинэмыщӏхэр. Ауэ езы хьэ псалъэр щхьэхуэу адыгэбзэм и кӏуэцӏкӏэ тӏо къакӏуэу аращ. Зэм деж псэущхьэ ӏэрыпӏ жиӏэу, зэм деж хьэцэпэцэхэм щыщ къэкӏыгъэ ӏэрысэ жиӏэу. Хьэр япэ дыдэу къагъэӏэса псэущхьэхэм ящыщщ. Хьэр, кхъуэр, бжэн, мэл, ӏэщышхуэ, шыр. Ауэдэу зэкӏэлъыкӏуауэ къалъытэ нэхъыбэм. Шыри къыщагъэхъуа щӏыпӏэр мис дэ дызэрыс хэкур хеубыдэ. Хьэр зыр зым емыпхауэ, хьэр щӏыпӏэ ӏэджэми къагъэӏэсауэ жыпӏэ хъунущ. Хьэр къыздагъэӏэса щӏыпӏэхэм щыщ дыздэпсэу хы тӏуащӏэр жыпӏэныр къезэгърэ къемызэгърэ зэхэзыгъэкӏын хуейр щӏэныгъэлӏхэращ. Ауэ шэч къытомыхьэжу жыпӏэ хъунухэм ящыщщ хьэр мы хы тӏуащӏэм пасэ лъандэрэ яцӏыхуу зэрыщытар. Ар наӏуэ ещӏ ди хэкум къыщатӏэщӏыж кхъэлъахэхэм. Археологие и лъэныкъуэкӏэ уӏэбэмэ, япэ дыдэу узылъэӏэсын хуейр Мейкъуапэ культурэращ. Мейкъуапэ культурэр кӏахэмкӏэ, иджыпсту Адыгей жыхуэтӏэ лъэныкъуэмкӏэ куэду щыӏа культурэщ. Резепкин археологым минрэ щибгъурэ блыщӏрэ бгъу гъэм кӏахэмкӏэ щыӏэ Новосвободный жыхуиӏэ къуажэм деж кхъэлэгъунэ гуэр къитӏэщӏыжауэ щытащ. Абы и лъапсэр Мейкъуапэ культурэм и деж къыщежьэу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. А кхъэлэгъунэм и ныбжьыр илъэс миних хуэдиз мэхъур. Иджы а кхъэлэгъунэм Резепкиным къыщигъуэтыжащ цӏыху къупщхьитӏ. Зы къупщхьэхэр цӏыху балигъым ейт, етӏуанэ хьэдэ къупщхьэхэр дзэдзу гуэрым ейт. А хьэдэ къупщхьитӏым къабгъурылът хьэдэщӏэлъэ хьэпшыпитӏ хьэ теплъэ яӏэу. Зы хьэпшыпыр нэхъ цӏыкӏут, адрей хьэпшыпыр нэхъ инт. Хьэхэм я кӏапэм деж дыжьын кӏапсэ пыгъэтӏысхьауэ пыст. Кхъэлъахэр ауэ къызэрымыкӏуэу къулейт хьэпшып зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ. Щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, а хьитӏыр цӏыхухэм щӏагъусар цӏыхухэр хьэдрыхэ кӏуа иужь абдейм де ягъусэн щхьэкӏэщ, ахэр яхъумэн щхьэкӏэщ. Хьэм и къупщхьэхэр куэдыкӏейуэ къыщагъуэтыж Кавказым къыщатӏэщӏыж кхъэлъахэхэм. Абы къыпыуву жыпӏэ хъунущ Новичихиным къигъуэтыжауэ щыта кхъэлэгъунэм теухуауэ. А кхъэлэгъунэр здэщыӏар кӏахэмкӏэ щыӏэ Рассвет жыхуиӏэ къуажэ цӏыкӏум дежщ. Ар Анапэ и ӏэхэлъахэхэращ здэщыӏэр. А кхъэлэгъунэм щӏэлъащ зы цӏыхум и къупщхьэрэ хьэ щхьэ къупщхьэрэ. Абы и ныбжьыр илъэс минитӏрэ илъэс щиплӏрэ хуэдиз мэхъу, синдхэм я культурэм къыщӏэна щӏэиныжьу къалъытэр. Апхуэдэщ иджыри теплъэкӏи ныбжькӏи Псыжь и адрыщӏкӏэ щыс Марьинскэ станицэм деж къыщатӏэщӏыжауэ щыта кхъэлъахэри. Абдежи цӏыхухэмрэ хьэхэмрэ я къупщхьэр зы кхъэлъахэм щӏэлъащ, ахэр зэрыжаӏэмкӏэ мэуэтхэращ зи кхъэлъахэр. Ауэрэ хьэм и ӏуэхур жыпӏэрэ археологием ухыхьэмэ, нэтын псо пхуэщӏынущ. Щапхъэ къэтхьауэ хъуар къызэщӏэпкъуэжмэ, сыт жыпӏэ хъунур? Ди хы тӏуащӏэм илъэс миних ипэкӏэ щыпсэуа цӏыхухэм хьэр псэущхьэ ӏэрыпӏу ягъусащ. Кхъэлъахэ къатӏэщӏыжхэм я ныбжьыр зэпэплъытэмэ, хьэ зехуэн хабзэр зым адрейм къыӏэпихыу алъандэрэ Кавказым къыщокӏуэкӏ. Хьэр ижь лъандэрэ цӏыхум и гъусащ ихъумэу, къыщхьэщыжу. Арагъэнщ апхуэдиз кхъэлэгъунэми хьэ къупщхьэрэ цӏыху къупщхьэрэ зэгъусэу щӏыщӏэлъыр. Цӏыхухэм я фӏэщ хъурт дунейм ехыжа иужь хьэхэр ягъусэну, къахъумэну. Пасэм хьэр къызэрыддэгъуэгурыкӏуар наӏуэ пщӏын щхьэкӏэ лъэныкъуэ куэдкӏэ укъыбгъэдыхьэн хуейщ. Фӏэкӏыпӏэ имыӏэжу узэрыгушхуэнщ ди нарт эпосри. Ар ди дыщэ пхъуантэщ, ди щӏэиныжьщ. Куэдыщэ щыгъэпщкӏуащ, куэдыщэ щыхъумащ. Шым иужь ӏэрыпӏ псэущхьэу нэхъыбэрэ нарт хъищэм къыхэщыр хьэрауэ къыщӏэкӏынщ. Шым хуэдэуи хьэр нарт лӏыхъужьхэм я гъусэщ, я гъусэу зекӏуэ макӏуэ, щакӏуэ макӏуэр, ядоӏэпыкъу, зыщӏагъакъуэр. Хьэдэгъэлӏ Аскер къыдигъэкӏауэ щыта Нарт хъищэ томиблым дриплъэжати, хьэр хъыбар щэщӏым щӏигъум хэту дыхуэзащ. Псалъэм папщӏэ, Сосрыкъуэрэ Тӏотӏрэшрэ зэрызэзэуам, Сосрыкъуэрэ Бэдынокъуэрэ бажапцӏэ къызэраукӏам, Сосрыкъуэ мафӏэ къызэрихьыжам, Бэдынокъуэ хасэ зэрыкӏуам, Бэдынокъуэ чынтым зэрезэуам, Хъымыщрэ пщы Марыкъуэрэ я хъыбарым, Тӏотӏрэш и пшыналъэм, Нат Щауэкъуэ и хъыбарым, нэгъуэщӏ куэдми. Нартхэм я гъусэ хьэхэр лъэпкъитӏ хъууэ къокӏуэр, зыр хьэ самыр, адрейр хьэ джафэ. Къыщынэмыщӏауэ, иныкъуэхэм дежи хьэ лъэпкъыр сыт хуэдэми жиӏэкъымэ, хьэ жери абыкӏэ зэфӏегъэкӏыр. Атӏэ а хъыбархэм сыт хьэхэм щащӏэр, сыт хуэдэ къалэн я пщэ къыдэхуэрэ? Мыбдеж сыхуейт, ауэ къызэрымыкӏуэу гъэщӏэгъуэну Бэдынокъуэрэ Шужьейрэ я ӏуэтэжым хэту дызрихьэлӏа зы пычыгъуэ сыкъыфхуеджэну. Шужьей мо дунейр зыуфэбгъуа шудзэшхуэм яхыхьэну и мураду зызэщӏикъузэри ежьауэ кӏуэрэ пэт хьэ самыритӏ и пэм къилъэдащ. Мыхэр сыту хьэдэгъуэ, шэч хэмылъу мыхэр нарт лӏыхъужь гуэрым и хьэщ, жиӏэри, и гъуэмылэм щыщ яхуидза щхьэкӏэ, хьэ самырхэр блэжри мэзым щӏыхьэжащ. Куэдрэ къэмыту зым удз ӏэрамэ и дзапэм дэлъу, адрей зыми пщӏащэм и дамэм тезу тету жыг къудамэ цӏыкӏу и дзапэм дэлъу къагъэзэжри къыздикӏа лъэныкъуэмкӏэ щӏэпхъуэжащ. Хъыжьокъуэ Шужьей къежьэжри, тӏэкӏурэ къэкӏуауэ и гум къэкӏыжащ. Мы хьэхэм гузэвэгъуэ гуэр яӏэу къыщӏэкӏынщ, си анэм къызжиӏар сымыгъэзащӏэу саблэкӏынкъым, си адэми хъуэн къыхуэсхьынкъым, жиӏэри, пщӏэгъуалэм щӏопщ уэгъуэ кърихри хьэ самырхэр здэкӏуамкӏэ иунэтӏащ. Къызэрежьэрэ емыуауэ пщӏэгъуалэм щӏопщ уэгъуэр щрихым, щыблэм уэдэу гуащӏэу, мафӏэр къыӏурихыу илъри къуажэбгъум деж щыт ӏуащхьэ гуэрым бгъэдихьащ. ӏуащхьэ джабэм уӏэгъэ хьэлъэу зыгуэр кӏэрылъу хьэ самыритӏми къафэрэзыхьу бгъэдэту щхьэщыхьащ, и шым зыкъригъэлъэтэхри, сыткӏэ дэӏэпыкъуэгъу сыпхуэхъун къыжриӏащ. Псынщӏэу сытӏэщӏи, мо удз тхьэмпэхэр, жыг тхьэмпэхэр си уӏэгъэм къысхутелъхьэ, жери жэуап къритыжащ. Щӏалэм тхьэмпэ хущхъуэхэр уӏэгъэм трилъхьэу бгъэдахитӏ къыбгъэдэтӏысхьащ. Бгъэхэр лӏы уӏэгъэм къыбгъэдыхьэри, ӏукӏэ псы къахьати тракӏэри, напӏэр дэпхьейуэ къепхьэхыжыхукӏэ лӏы уӏэгъэр хъужри къыщылъэтащ. И шыр пэмыжыжьэу щытти, псынщӏэу иридзщ, и джатэр кърихри, Накӏуэ, щӏалэ, уэ лӏы ухъумэ, уи шыр шы хъунщ, жиӏэри, щӏыгур зыуфэбгъуа дзэшхуэм хэлъадэри, лъапсэрыхыр халъхьащ. Хъыжьокъуэ Шужьей мыбдеж зыбгъэдыхьар Бэдынокъуэщ. Хьэ самыр кӏэгуитӏыр и бгъуитӏым щоджэгумэ, и бгъэ гъэсагъитӏри дамэпкъитӏым щохуарзэ жыхуиӏэу хэткъэ-тӏэ Бэдынокъуэ и пшыналъэм. Мы хъыбар кӏапэр гъэщӏэгъуэныщэщ. И псэ еджэу щылъ Бэдынокъуэ и хьэ самыр кӏэгуитӏымрэ и бгъэ гъэсагъитӏымрэ кърагъэлащ. Хьэхэм апхуэдизкӏэ гузэвэгъуэ ятелът, Бэдынокъуэ малӏэ жари, мо Шужьей гъуэмылэ яхуидза пэтрэ хьэхэр зыи емыплъэкӏыу мэзым щӏыхьэри и Бэдынокъуэ къызэрырагъэлын хущхъуэгъуэ зыхэлъ къудамэр къахьащ. И бгъэ гъэсагъитӏми ӏукӏэ псы ауэдэу кърахьэлӏащ. Мы ӏуэтэжым дауикӏ егъэлеиныгъэ, гиперболэ жыхуаӏэр хэлъщ, ауэ абы щхьэкӏэ и купщӏэр кӏуэдыркъым. Хьэхэмрэ бгъэхэмрэ нарт лӏыхъужьыр доӏэпыкъу, кърагъэл. Нарт Хъищэм хьэхэм къалэну щы щагъэзащӏэ. Япэрауэ, лӏыхъужьхэм я гъусэу зекӏуэ йожьэ. Етӏуанэрауэ, щакӏуэ макӏуэ, ещанэрауэ, ӏэщхэр, шыхэр ягъэхъу. Бэдынокъуэрэ Сосрыкъуэрэ зекӏуэ щежьам дей е зы хьэ самыр, е хьэ самыритӏ я гъусэщ. Тӏотӏрэши аращ. Хьэ самырыр зыщӏегъури гуэрэныбгъукӏэ егъазэ. Хъымыщрэ пщы Марыкъуэрэ зэрызэхуэза хъыбарми гу лъытапхъэщ. Лӏыхъужьхэр зэрихьэлӏа иужь пшыналъэм мыпхуэдэу хэтщ. Пщы Марыкъуэр къызеблагъэм хьэ самырэу и гъусэр Хъымыщыжьым къехьэкъугъ. Адэкӏэ лӏитӏыр зэпсалъэурэ зауэр яублэ, пшыналъэми къыпещэр. Хъымыщыжьым мэӏур и сэмэгоу иубыти, нарт чатэр къырипхъоти, пщы Марыкъо къызыфелъым хьэ самырым ар идэния, Хъымыщыжьым жэхэтхъуагъ. Чатэр къихыгъахэу, хьазырыххэу иӏыгъти, хьэ самырым ар къеуи, зэфэдитӏэу зэпипхъуи, пщы Марыкъо диублагъ, лӏитӏыр шыщэ мазэу, мафэр заоу екӏэкӏыгъ. Бэдынокъуэрэ пщы Марыкъуэрэ гъунэгъу щызэхуэхъуам щыгъуэ, жи, Хъымыщ и джатэр кърихащ, пщы Марыкъуэ езэуэну. Ар мо хьэ самырхэм къыщалъагъум, хьэ самырхэр къилъщ, Хъымыщым жьэхэлъэри, Хъымыщым ауэдэу щыхъум, и джатэмкӏэ еуэри хьэ самырыр тӏууэ зэпигъэхуащ, жи. Нартхэр щакӏуэ щыкӏуэм и деж Хьэджафэ я гъусэщ. Бэдынокъуэрэ Сосрыкъуэрэ бажапцӏэ къызэраукӏа ӏуэтэжым мис мыпхуэдэу хэтщ. Бэдынокъуэ ижьрабгъумкӏэ щыту, Сосрыкъуэ сэмэгурабгъумкӏэ щыту, Хьэджафэхэр ӏэ лъэныкъуэ зырызкӏэ яӏыгъыу щакӏуэ кӏуащ жи мэзым. Нэгъуэщӏ хъыбарым Сосрыкъуэ и щӏалэгъуэ жыхуиӏэм мыпхуэдэу хэтщ. Сосрыкъуэ илъэс тӏощӏрэ блы щыхъум Хьэджафэ щакӏуэ кӏуэмэ здишэну хуагъэсэн хуей хъуащ, жи. Абы къокӏ Сосрыкъуэ, Сосрыкъуи, Бэдынокъуи, адрей нарт лӏыхъужьхэри щакӏуэ щыкӏуэм дей ӏэмал имыӏэу Хьэджафэ я гъусэу щытауэ. Къэтӏуауэ хъуар къызэщӏэпкъуэжмэ жыпӏэ хъунущ, нарт хъищэм хьэр лӏыгъэм, губзыгъагъэм, пэжагъэм и символу къакӏуэ. Нартхэм хьэхэм и дзыхь ирагъэз, зекӏуэ здашэ, щакӏуэ и гъусэу йожьэ, ӏэщхэр, шыхэр, мэлхэр ирагъэгъэхъу. Адыгэбзэм и нэхъ ӏэфӏыр зыщӏэлъыр нарт эпосращ. Ауэ адыгэбзэм жиӏэн куэд иӏэщ иджыри. Ди япэ итахэм хьэм теухуа псалъэжь, жыӏэгъуэ къагъэхъун щхьэкӏэ яхуэщӏэ къагъэнакъым. Иджы ипэу дэ жытӏэракъым, сыт хуэдэ лъэпкъми и гупсысэр и бзэм къыщыгъэлъэгъуэжа мэхъу. Хьэм теухуауэ адыгэм, адыгэбзэм псалъэжь, жыӏэгъуэ жыхуэтӏэхэм щыщ куэд хэтщ. Зы щэ ныкъуэ хуэдэ нэхъ мащӏэ мыхъуу пхуэгъуэтынущ. Ауэ а псори иджыпсту утыкум къиплъхьэу, зырызыхыу къобжэкӏыу цӏыхури щытебгъэзэшэни щыӏэкъым. Абы ехьэлӏауэ нэхъ гъэщӏэгъуэн, Цӏыхум нэхъ мащӏэрэ жаӏэ е жаӏэжыхыу узримыхьэлӏэхэм щыщ гуэрхэр дгъэхьэзыращи, псалъэм папщӏэ, мы нэхъыбэу жаӏэхэм щыщми езыр дахэу псыхьа хъуащи, хьэм вакъэ хуэпщӏмэ, лъешхыкӏыж жаӏэ. Е мыбы нэхърэ нэхъ кӏэщӏу жыӏэгъуэм хуэкӏуауэ хьэжь вакъэжьышх жаӏэри щыӏэщ. Абы къикӏыр А вакъэр зезыхьэну зыхуэмыфащэ, а вакъэр зезыхьэн зи мыхабзэ, апхуэдэ лъыптӏагъэкӏэ сыт и мыхьэнэ, сыт и купщӏэ жиӏэу къикӏыуращ. Е мис мыпхуэдэ, хьэр яукӏыну мурад ящӏамэ, хьэщхьэрыӏуэ хъуауэ ягъэӏу. Зыгуэр, зыгуэрым лей тебгъэхьэнум, лей епхыну щытмэ, цӏыхум губгъэн, губгъэн къыпхуамыщӏын щхьэкӏэ, абы ӏей и лъэныкъуэкӏэ зыгуэр фӏэпщын хуейщ жыхуиӏэ щӏыкӏэу ара. Хьэ закъуэрэ лӏы закъуэрэ уатемыгушхуэ. Мыбы, дауикӏи, щӏагъыбзэу щӏэлъыр хьэм и закъуэ, икӏуэтыпӏэ, ӏукӏыпӏэ имыӏэу къэна, къэна, къэнамрэ лӏы цӏыхухъу зи закъуэ Къэна абы псэущхьэм хуэдэ къабзэу икӏуэтыжыпӏэ, ӏукӏыжыпӏэ зимыӏэмрэ уатемыгушхуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сыт хуэдэ ӏукӏыжыпӏэ, икӏуэтыжыпӏэ зимыӏэ цӏыху ирехъуи, псэущхьэ ирехъуи шынагъуэщ, жиӏэу къригъэкӏыу аращ. Хьэ къарэ кӏапэ жьэдэлъ хуэдэ жыхуиӏэри гъэщӏэгъуэну хэтщ, мыбы жыхуаӏэ мыбдеж хьэр къыхэщ щхьэкӏэ цӏыхум ехьэлӏауэщ мы зэрыжаӏэр. Цӏыху къамылыфэ, къамылыфэм нэхъри нэхъ фӏыцӏафэ цӏыху щыӏэщ. Мис апхуэдэм езым и теплъэкӏэ фӏыцӏафэу, ауэ и дзэ хужьыбзэу къыщыӏущым дежэ, хьэ къарэм кӏапэ, кӏапэ жыхуиӏэр езым и кӏапэракъым, атӏэ мэл кӏапэ хужьыр жьэдэлъым хуэдэу къыӏуоцӏуукӏ, къыӏуолыдыкӏ жиӏэу къригъэкӏыура. Хьэкӏэри кхъуэкӏэри зэрепх хужаӏэ цӏыху гуэрым. Апхуэдэр сыт зыхужаӏэр? ӏуэху куэд зэзыпх, ӏуэху куэд зым зыр къемыпхауэ щытми, ахэр здигъэкӏуэфу, зэфӏэзыхыф, зэблэзыхыф цӏыхум хужаӏэу аращ. Хьэпщӏэу ешажьи бгъуэтынкъым, жаӏэ. Мыбы сыт къригъэкӏыр? Угузавэу зыгуэрым улъыхъуу щытми, а узылъыхъуэр апхуэдизкӏэ къэкӏухьэрейщи, ущыхуейм зэи бгъуэтынкъым, и пӏэ пхутеубыдэнкъым, жиӏэура. Хьищэ я кӏуэкӏэ ещӏэ. Мыри ищхьэкӏэ жыхуэтӏам хуэдэу сэ зы хьэм и кӏуэкӏэ ещӏэ жыпӏэу щытмэ, зы ӏуэхугъуэ гуэр е зы лъагъуэ гуэр теуву ӏуэхур зэпкърехыф, жиӏэура. Хьищэ щӏыжиӏэр хьэ куэдым щхьэж езым дэтхэнэ зым и ӏуэху гуэр зэфӏигъэкӏми, а хьищэм щыщу сэ ӏуэхугъуищэ зэращӏэфын хуэдэу зы цӏыхум хыхьэхэкӏ е нэгъуэщӏу жытӏэнщи, цӏыху хьэкӏэпыч жыхуаӏэм ещхьуэ сэ ӏуэхугъуэ зыбжанэ зэфӏигъэкӏыфу, хыхьэхэкӏ ищӏу апхуэдэ цӏыхухъу ирехъуи цӏыхубз ирехъуи мис апхуэдэм хужаӏэуращ мыри. Хьэ мыбанэ унэгъэунэхъущ. Мыбы хьэ жиӏэу цӏыхум и пщӏантӏэ щӏыдигъэлъыр хьэр бэнэн хуей. Ящымыщ къыдыхьами е нэгъуэщӏ псэущхьэ гуэр къыдыхьами къаригъащӏэуи, апхуэдэ гуэр илъэгъуа нэужькӏэ хьэр мыбанэмэ, хьэр зыми и пэрмэнкъым жиӏэу къригъэкӏыура. Дэтхэнэ зыми и ӏуэху ищӏэжын хуейщ жыхуиӏэра. Мыбы теухуауэ куэд щӏатэкъым. Тыркумкӏэ къикӏа ди лъэпкъэгъухэм щыщ зым мыпхуэдэ хъыбар кӏэщӏ цӏыкӏу жиӏэжауэ щыта. Унагъуэм ис нэхъыжьыр апхуэдизкӏэ ткӏийти, уеблэмэ джэдум дзыгъуэ къиубыда нэужькӏэ къихьурэ абы иригъэлъагъут, жи. Щхьэж и къалэн ищӏэжын хуейщ, жиӏэти, зыгуэркӏэ джэдум си къалэн сымыгъэзэщӏэжауэ сыкъищӏэмэ сыкъыдидзынущ жыхуиӏэ щӏыкӏэуи, апхуэдэ къабзэу а джэдум хуэдэуэ хьэр мыбанэми къыдидзынкӏэ хъунут, жи, джэдум дзыгъуи къимыубыдми къыдидзынкӏэ хъунут жыхуиӏэм тращӏыкӏам ещхьщ мыри уеблэмэ. Хьэм и гъэрищ, шым и гъэрибл, цӏыхум и гъэ щэщӏ. Зэ еплъыгъуэкӏэ сыту пӏэрэ мыбыкӏэ жаӏэну зыхуейр жыпӏэу урегъэгупсыс, уеблэмэ щыуагъэ гуэр хэмыту пӏэрэ жыпӏэу. Ауэ иджы хьэр хьэ дыдэ хъупауэ и къалэн игъэзащӏэу зэрыжыхуэтӏам хуэдэу, пщӏантӏэ ихъумэнуми, хъушэ ихъумэнуми. нэгъуэщӏ зыгуэру къагъэсэбэпу щытми, хьэр илъэсищ ныбжьым иува нэужькӏэщ хьэ дыдэу хъуауэ къыщалъытэр, шыр илъэсибл ныбжьым иува нэужькӏэщ шыпӏэ иувауэ къыщалъытэр, цӏыхури и акъылкӏэ, и гупсысэкӏэ, и ӏэпкълъэпкъкӏэ илъэс щэщӏым нэса нэужькӏэщ цӏыху нэс хъуауэ къыщалъытэр жиӏэу къригъэкӏыу, мис апхуэдэу дахэ дыдэу зэхалъхьа псалъэжьщ мыри. Хьэмаскӏэр хьэ зэщӏэгъавэщ. Хьэблэ ирехъу е къуажэ ирехъуи, сэ абы хьэу дэсыр къэбэнэн щхьэкӏэ зы хьэмаскӏэжь цӏыкӏу яхэлъадэу и банэ макъ игъэӏун хуейуэращи, мо хьэжьышхуэхэр къэбэнэн щхьэкӏэ зы ӏуэхугъуэшхуи хуейкъым, мис апхуэдэу зы хьэмаскӏэжь цӏыкӏу къахэлъэдэну фӏэкӏ жиӏэура. Цӏыхум дежкӏи, дауикӏ, мис мы иджыри къэс и гугъу тщӏар дэтхэнэ лъэпкъми, дэтхэнэ цӏыху гупми яхуэпхь хъуну. Иужьым нэхъ дахэӏуэкӏэ, гуапагъ гуэр зыпылъкӏэ, ӏэфӏагъ гуэр зыпылъкӏэ мыр дыухыжынщи, хьэрэ пэт дахэ и щӏасэщ, жеӏэ. Хьэ дыдэми ущепсалъэкӏэ, уеблэмэ уи нэгу зэлъыӏухауэ щытми, ауэ псалъэ бзаджэ гуэр къыбжьэдэкӏыу щытми, езы хьэр мо Цӏыхум нэбгъузкӏэ къызоплъ жыхуиӏам хуэдэу нэбгъузкӏэ къоплъым ещхьщ. Ауэ псалъэ дахэ щыжепӏэм дей апхуэдизкӏэ узыхещӏэри зэ и кӏапэр егъэджэгу а псалъэ дахэр зэрызыхищӏар къуигъащӏэу апхуэдэурэ зещӏри, хьэрэ пэт а дахэр и щӏасэщ, дахэр и фӏэфӏщ щӏыжиӏэри ара. Мифологиемкӏи зыбгъазэмэ, хьэм ущрохьэлӏэ. Куэдрэ зэхэфхауэ къыщӏэкӏынщ хьэщхьэвылъэ жаӏэу. Ар сыт иӏысми гурыӏуэгъуэ мэхъу, Мыжей Михаил лэжьыгъэхэм ухэплъэмэ, абы мыпхуэдэу хэтщ. И цӏэм зэрыжиӏэщи, ар зи щхьэр хьэщхьэу, зи пкъыр вы сурэту миф образ шынагъуэщ. Дунейм и къэхъукъащӏэ мыцӏыхухэм, мылъытэхэм я дамыгъэщ. Хьэщхьэвылъэм лӏыхъужьым ӏейкӏи фӏыкӏи и гугъу ищӏыркъым, ауэ и зэран йокӏ лӏыхъужьыр абы и деж еплъэкӏмэ. Лӏыхъужьыр яблокӏ гуартэу зэхэт хьэщхьэвылъэхэм, абы къащхьэщоӏукӏ макъ зэхуэмыдэхэр, гъуахъуэ макъ, дыхьэшх макъ, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. А макъымкӏэ сыт и щхьэусыгъуэми зригъэплъэкӏын и мурадщ хьэщхьэвылъэм. Абы и хэщӏапӏэщ хы ӏуфэхэр, хытӏуалэхэр, къуэдыджхэр. Хьэм теухуауэ адыгэм хабзэ куэд къадекӏуэкӏыу щытащ. Иджыпсту зи гугъу сщӏыну хабзэр ди къуажэхэми щызекӏуэу къысщохъур. Жьэрымэ ягъауа иужь ӏэмал имыӏэу япэ тхъурыжь къыхахар хьэм хуахьыр. А хабзэ дахэм и къежьапӏэр гурыӏуэгъуэкъым, ауэ хуэбгъэфащэ хъунущ ар адыгэм и пасэрей фӏэщхъуныгъэм и дей къыщежьэу. Тыркум щыщ Тӏаш Иззат зэрыжиӏэжымкӏэ, Узун-Яйлэкӏэ щыпсэу адыгэхэм хьэм апхуэдизкӏэ пщӏэ хуащӏти, зым и хьэ адрейм удын иридзамэ, лъэпкъитӏыр илъэс бжыгъэкӏэ зэкӏэлъыкӏуэжтэкъым. Мыдрейуэ иджыри зы хабзэ дахэ абдей къыхэгъэщын хуейщ. Хьэм и гъэшхэгъуэр блэбгъэкӏ хъунукъым адыгэ хабзэмкӏэ. Хьэр мэжалӏэу, уэ къожьэу, утӏысу ушхэ хъунукъым, ар ауэ къызэрымыкӏуэу емыкӏушхуэщ. Сэ сытым и деи къущхьэхъум хьитӏ зызохуэр. Пӏащэуэ. Шыр губгъуэм итщ, ауэ пщыӏэм и дей уанэшхэр, пщыӏэм и ӏэгъуэблагъуэр сытри, ар икӏи тэмэму хъумэн хуейщ, абы къищынэмыщӏа икӏи адыгэм и гъащӏэм хьэмрэ шымрэ къыдэгъуэгурыкӏуэу щытащ икӏи фӏыуэ солъагъу. Апхуэдэу куэду зесхуэу сыту абыхэм сапылъу сыту щыткъым, ауэ къызогъэсэрэп си лэжьыгъэмкӏэ, си ӏуэхумкӏэ хуабжьу къысщхьопэ ар. Пщэдджыжь къэсыхукӏэ, сежьэхукӏэ си яужьым иту хъурейуэ къыдокӏухьыр, псоми доплъыр. Сэ зэрызгъашхэращ икӏи хъудыр яхудогъавэ. Абы къищынэмыщӏа япэм щыгъуэ, абы щыгъуэм колхозхэри куэду щӏэ исти щӏэ, дыгъужьым ялӏауэ ӏэмал имыӏэу ди гъунэгъухэм е зы шкӏэ, сэ сщӏэрэ, е зы мэл къанэт ауэдэу икӏи абы дыкӏуэт, абыжми лы тӏэкӏу къыпыдупщӏт, къэтхьт. Ар зыхэдупщӏатэт, шут, зы гуэгуэн гуэрхэр лым щхьэкӏэ диӏэти, абы итлъхьэт абыжми, псынэм хэдгъэувэти щӏыӏэу, зи ауэдэу щӏэх дыдэ мэ къимыщту хъарзынэуэ щӏэ абы хэлът икӏи хъудыр щыдгъавэкӏэ мис апхуэдэ лы тӏэкӏу абы хэддзурэ, зыхэдгъавэурэ щӏэ зэрыдгъашхэр ара. Хъудырым йомыгъасэу щытмэ, лы къудейкӏэ пхуэгъашхэкъымэ. Ауэ зэзэмызи ӏэмал имыӏэуэ и жьэ къупщхьэм тӏэкӏу нэхъ къару иӏын щхьа къупщхьэшхуэ епту егъун хуейщ. Шыгъу тӏэкӏуи ар езым къегъуэтыж, мо ӏэщым щхьэкӏэ догъэтӏылъ абы шыгъуи, ахэр хъурейуэ къакӏухь, абыхэм кӏэлъоплъ. Псалъэм папщӏэ гъэщӏэгъуэнщ. Шым нал щыщӏэтлъхьэм дей шым и лъэгу дыгъуэр къыдогъэжри, абы къыпыдгъэжа ар ӏейуэ яфӏэфӏу яшхыр. Хущхъуэ къахуэхъуу къыщӏэкӏыну. Шым и лъакъуэр къэтӏэтауэ зэралъагъуу занщӏэу къосыр абыжми къызыхэувэри, абы къыщӏэ и лъэгу дыгъуэм и кум къидгъэжар ӏейуэ яфӏэфӏу щэ яшхыр. Дэри нэхъ ӏуву къытедгъэжурэ идогъэшх зэрыфӏэфӏым щхьэкӏэ. Абы къыщынэмыщӏа езыхэм куэду удз яшхыр. Ар гъэщӏэгъуэнщ. Уей, шым хуэдэу хъуакӏуэу слъэгъуам хьэхэр. Мо удз хъуахэр ари хэплъыхьурэ сытым къыхахыурэ ауэдэу сытым хъарзынуэ. Зэзэмызэ а ятӏагъуэхэм йобзейхэр, мывэхэм йобзейхэр. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, езым щэ зыхуейхэр езыхэм хъарзынэу къагъуэтыж. Итӏанэ мэщакӏуэхэр. Абы дзыгъуи щыкуэдщ, жумэрэни щыкуэдщ, итӏанэ ныбгъуэ сыт жыпӏэу щытми, ахэр къызэраубыдыр долъагъу, зрагъасэ гъэщӏэгъуэнуэ. Аращи, ари къыщаубыдам дей, ну, хьэм къиубыдар къеӏыпхыжын хъарзынэу ахэр икӏи идогъэшх. Ауэ нэхъыбэу нэхъ зытедгъащӏэр, нэхъыбэуэ нэхъ къэуат хъур хъудырыращ. Хъудырым зытеудауэ Нартыху, хьэ, хуэнщӏей зыхэлъу ар хуабжьу къащхьопэр икӏи хьэр фӏы дыдэ ещӏыр. Ауэ хъудырыр бгъэва нэужькӏэ ӏэмал имыӏэу гъэупщӏыӏун хуей. Хьэбзэгу жерикӏи адыгэм ауэдэ псалъэжь яӏэщ икӏи фӏы дыдэу, щӏыӏэ дыди мыхъуауэ, ауэ моуэ хуабэпцӏу щӏэ ди ӏэпэр хэтӏурэ ауэдэу хуабэ мыхъуауэ зэи еттӏымэ. И бзэгур хуабжьу йосыр абыжым икӏи тепщэчыр хуэбгъува нэужькӏэ Мыстым шэм исар псыми йопщэ жыхуиӏэм ещхьуэ, дахэ-дахэу мышхэжу, къыбгъэдэмыхьэжу абы щышынэ мэхъур. Нарт Хъищэм хэт языныкъуэ хъыбархэм Батэрэз и адэ Хъымыщ иджыри Хьэкӏагуэкӏэ еджэу ущрохьэлӏэ. Ар зы гъэщӏэгъуэн гуэрщ. Атӏэ, сыту пӏэрэ абы и щхьэусыгъуэр? Пасэ лъандэрэ адыгэм яфӏэфӏщ хьэ хэту цӏыхум цӏэ иратыну. Ди адэжьхэм я фӏэщ хъурт хьэ фӏэщыгъэр цӏыхум и цӏэм хэту щытмэ, а цӏыхур нэхъ хъума хъууэ, а хьэмрэ цӏыхумрэ я псэр зы чысэм илъу. Мыдейм деж зы щапхъэ къэсхьыну сыхуейт. Си адэшхуэр къалъхун ипэ и къуэшибл пасэу лӏэжат. Арати, ди адэшхуэр ныбэ илъу и анэм гузэвэн щӏидзащ. Ярэби, мы си къуэ ебланэми, мы си къуэ еянэми зыгуэр къыщымыщӏыну пӏэрэ, жери, упщӏэжу, чэнджэщэгъу къилъыхъуу жылэм дэуващ. Арати, мыпхуэдэ чэнджэщ къратащ. Щӏалэр дунейм къытехьэмэ, бом щӏэфхьи, бгыкъум и хъуреягъ щэ къефхьэкӏ, хъыдан жырумым кӏуэцӏылъу. Абы иужь, ӏэмал имыӏэуи, цӏыкӏум хьэ хэту цӏэ фӏэфщ, жаӏащ. Хъыбарым и кӏэухращи, ди адэшхуэм Хьэзешэ фӏащащ, бынибл къыщӏэхъуауэ щытащ. Ауэ адыгэхэм хьэ псалъэр хэту дзадзум цӏэ щрату щытар ар лӏэжынкӏэ шынагъуэ щыщыӏэм и дей закъуэтэкъым. Апхуэдэ гузэвэгъуэ щымыӏэми фӏащт. Иджыри хабзэу къекӏуэкӏащ унагъуэм щӏалэ къихъуамэ, унагъуэм хьэ къахьрэ а щӏалэм дапӏу. Ди пасэрейхэм я фӏэщ хъут, апхуэдэу ящӏмэ, хьэмрэ цӏыхумрэ я псэр зы чысэ илъу къэхъуну, хьэм цӏыхур къихъумэну. Мыбдеж къиӏуапхъэщ Хьэмдэхъу жыхуиӏэ унэцӏэр. Адыгэбзэм ухэплъэмэ, щэ бжыгъэкӏэ бгъуэтынущ щапхъэ хьэ псалъэр хэту цӏэ диӏэу. Ди бзэм щымыщу, ауэ къэдгъэсэбэп хъуауэ цӏэ куэд щыӏэщ хьэр хэту. Псалъэм папщӏэ, Хьэсэнбий, Хьэмид, Хьэжысмел. Адыгэбзэм и кӏуэцӏкӏэ къэдмыгъэхъуами а псалъэхэм адыгэхэм къару щӏэлъу къалъытэрт, ипэкӏэ жыхуэтӏа цӏэхэм хуэдэуи сабийм и псэр нэхъ быдэу ящӏу къащыхъурт. Къалъхуа цӏыкӏур псэ быдэ хъун щхьэкӏэ жаӏэу хьэ псалъэр хэту цӏэ фӏащынри, щӏалэм хьэ дапӏынри илъэс щэныкъуэ ипэкӏэ Къэбэрдейм иджыри ящӏу щытащ. Нобэкӏэ а хабзэ гъэщӏэгъуэнхэр бгъунлъауэ жыпӏэ хъунущ. Къэтӏуауэ хъуар къызэщӏэпкъуэжмэ жыӏыпхъэщ, нарт хъищэми, мифологиеми, хабзэми, тхыдэми хьэр куэду къызэрыхэщыр. Адыгэм хьэр ныбжьэгъу пэжу, къикӏуэт имыщӏэу, зи гъусэм емыпцӏыжу къегъэлъагъуэ, зыгуэрым щехъуэхъум и деж хьэфӏым хуэдэу ӏумахуэу жери йохъуэхъу апхуэдизкӏэ хьэр егъэлъапӏэри. Шэч къызытомыхьэнщ адыгэм хьэр пасэ дыдэ лъандэрэ псэущхьэ ӏэрыпӏу ицӏыхуу зэрыщытар. Ар лъэщу дауэдапщэхэми хэтщ ритуал псэущхьэ жыхуаӏэм хуэдэу. Апхуэдизу хьэм пщӏэ хуэзыщӏа ди адэжьхэм ӏэмал имыӏэу езыхэм я хьэ лъэпкъи къагъэхъуауэ щытащ. Нобэрей нэтыным зэхэфхащ апхуэдэ хьитӏым я цӏэхэр, Хьэсэмыррэ Хьэджафэрэ. Ауэ хьэ лъэпкъыу адыгэм иӏар куэдкӏэ нэхъыбэщ. Абыхэм теухуауэ щытынущ къыкӏэлъыкӏуэ нэтыныр. Нобэкӏэ аращ, фӏыкӏэ дызэхузэ, узыншэу фыщытхэ.